teman-teman, mantap ini dia hasilnya. Imbang hasilnya teman-teman, samping antara dua ranting ini, yang satu dan yang satunya. Yang ini dapat 4 ekor, yang sebelah kanan, dan yang sebelah kiri dapat 4 ekor juga. Kita langsung review saja, dan nanti setelah di review langsung saya ambil burungnya dan langsung pastiarkan dari kulit. Ini 2 ekor yang sebelah kiri teman-teman. Ini sebelah ranting kiri dapat 3 ekor sogok untung betina, nampaknya semuanya. Dan 2 ekor, 3 ekor teman-teman, sama yang di bawah bersama kemade jantan teman-teman. Dan ini ada yang jantannya masih terotol itu sogok untungnya. Rata-rata sogok untung di lokasi ini ternyata teman-teman. Oke, langsung saja saya lepas dari food dan langsung saya rilis.